Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi December ni 29, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu election ni ah Chinram bomb an thlak. Hakha, Tidim le Khaikham ah vote an thlak thei. Minchian peng ah Pyusawhti sungtel nunau pathum an kai. Vote zung bomb an thlak ih ralbawi pakhat telin minung panga an thi. Ralthuam tuahnak cezung pawl meisa tha petu ban 100 lenglo an puahsiat timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Election ni ah Chinram bomb an thlak. Chin ramkulh Falam khuapi ah hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin ralhrang hnuai ih Union Election Commission in thu an suah ve ten vanzam in bomb an thlak tiah mipi cun an sim. Ralhrang ralkap cun December ni 28 ah Falam peng Zathlir khuahlun bomb an thlak. Ralhrang pawl hin jet fighter in bomb vei thum an thlak ih inn siat a um phah nain mipi cu kan him tiah khuami pawl in an sim. Falam peng cu Chin unau za CB in an control thluh zo ih ralkap commission pawl cun hrilawknak kan tuah ding tiin thu an suah lawk nain December ni 27 ah khan hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin thu an suah sal. Tu ah hin Falam peng sungah ralkap commission ralhrang pawl le Chin ralkap pawl karlak doawknak sosang peh lai ih kap hnih in thil hriamtuar an um thu thei si. Cuvek thotho in Hakha peng Loklung khua khal ralkap commission pawl in jet fighter in bomb an thlak tlunah an duhduh in hriamhreipi an kap ih CJC biakinn quarter telin inn ṭhenkhat a siat tiah mipi cun an sim. Ralhrang pawl hin December ni 26 ah jet fighter in bomb vei riat an thlak ih December ni 27 khalah ralthuampi in vei thum an kap. Ralhrang pawl in bomb an thlakmi le hriamhreipi an kahmi a tam sawn hi thlanmual lamah a tla. Cun khuasung ih a tlami bomb pawl hi fate deuh pawl an si. Mithi le hriamtuar kan um lo nain CJC biakinn quarter telin inn pahnih a siat. Mipi pawl ral kan tlan thluh ruangah tu hnakin inn siat a tam men thei. Ralhrang pawl in bomb an thlakmi lak ihsin pawng 500 bomb pakhat a puak lo tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Tini zan December ni 27 ah khan Hakha ih ralhrang pawl in Loklung khua lam panin hmunram an nor ruangah tualsungmi pawl cu sahimnak ruatin khua an suahsan tiah mipi cun an sim. Cun Kanpalet peng khalah mani zing zinglam nazi 12 le minit 30 kiangkap hrawngah ralhrang in bomb an thlak tiah khuami pawl cun an sim. Ralhrang cun jet fighter in Win Hotel bomb an thlak ih siatsuahmi umzat kan fiah thei hrih lo. Win Hotel ah ziang khal a um lo, an thlak hrim rori a si. December thla thawk lam khalah bomb an thlak zo ih inn ṭhenkhat a siat tiah khuami pakhat cun a sim. Ralhrang cun an uk thei lainak hmun pawl ah mani sun ah khan hrilawknak an tuah ih an uk thei lonak hmun pawl ah vanzam in bomb thlak ciamco an si. Hakha, Tidim le Khaikham ah vote an thlak thei. Chin ramkulh Hakha, Tidim le Khaikham khuapi pawl ah 2025 kum rampi hrilawknak a ṭumkhatnak cu December ni 28 ah an tuah ih Hakha ahcun ralhrang ih ruatmi Chin ramkulh Chief Minister Dr. Vung Suan Thang, a nupi Dim Khat Lun le ramkulh minister pawl in mipi pawl thawn vote an thlak tiah ralhrang cun thu an suah. Tuini kan tuahmi rampi hrilawknak a ṭumkhatnak ah Hakha khuapi sung veng pariat ih vote zung 12 pawl ah mipi pawl in vote an thlak. Cuvek thotho in Tidim khuapi le Tidim peng Khaikham khuapi khalah rampi hrilawknak tuah a si ih Tidim khuapi sung veng pali ih vote zung panga le Khaikham khuapi sung veng pali ih vote zung pakhat pawl ah mipi pawl vote an thlak tiah ralhrang cun an tarlang. Ralhrang cun hrilawknak kan tuah thei an ti nain Hakha le Kali khuapi pawl ahcun mi veiva an um tuk lo. Kali ahcun dawr ṭhenkhat an khar ih lamzin khalah mi veiva um loin lamzin a thiang riahriah. Vote thla ding ih feh khal an um lo, bazar kai khal an um lo, lamzin a thiang riahriah. Anmah ralhrang pawl lawng an vote zung kiangah kilhimnak la in an um tiah Kali um pawl cun an sim. Chin ramkulh khualipi Hakha khalah December ni 26 ah khan Chin ralkap pawl le ralhrang pawl an kap aw ih December ni 27 ah khan ralhrang pawl in mino pawl an kai. Cumi ruangah mipi cun vote an thlak lo ih pawl leng khal an suak lo. Asinain ralhrang lamṭang pawl cu Ciankhayi party vote pe dingin an feh. Hakha ih an kah aw ruangah zohman kan vak ngam lo. Mani ah mino pawl an kai bet ih kan ṭih deuhdeuh. Ralhrang lamṭang lo cu zohman kan suak ngam lo, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Hakha le Tidim ah hin December ni 26 ah khan hlankhan vote thlakmi an siar ih Cian Khai Yi party in nehnak an co zo. Minchian peng ah Pyusawhti sungtel nunau pathum an kai. Manli ramṭhen Minchian peng ih ralhrang lamṭang Pyusawhti hotu Tida Yu Muni milai Pyusawhti sungtel nunau pathum an kai, tiah PDF lam in mipi theihternak an nei. December ni 27 ah khan Minchian khuapi kiangah Thanawng mi kuhlam le Minchian pengkulh PDF Battalion 1 pawl in duty an nei lai ah khuapi sung ihsin ra suak Pyusawhti sungtel nunau pathum an kai. Tu hri ahcun kaihmi pawl cu ralkai dan vekin thusuhnak an nei lai. Ralhrang hin Minchian peng sung ih Pyusawhti hotu Tida Yu Muni milai misual damia pawl le an lamṭang khuate pawl cu ralkap training an pe ih ralthuam pe in Pyusawhti an ṭuanter. Cu pawl cu ralhrang pawl in hmunram an nor tikah an hruai ih inn an urkang, mi an that, thilri pawl an lak. An thil lakmi pawl cu ralhrang pawl thawn an ṭhen aw. Tu ahcun Pyusawhti hotu Tida Yu Muni milai Pyusawhti pawl cu ralhrang bomnak thawn minung an pung deuhdeuh thlang ih nunau khal an tel thlang, tiah PDF pawl cun an sim. Vote zung bom an thlak ih ralbawi pakhat telin minung panga an thi. Tanintai ramṭhen Bukpin peng Pici Manai khuapi Lingya khua Lilonpi kiang ih um ralhrang vote zung cu PDF pawl in drone in bom an thlak ih ralbawi pakhat telin minung panga an thi, tiah Dragon Squad ṭuanvo neitu in a sim. December ni 26 zinglam nazi 8 hrawngah PDF ṭangrual pawl in Pici Manai khuapi Lingya khua Lilonpi kiangah ralhrang pawl in hrilawknak lem tuah thei dingin vote zung an tuah laifang drone in bom an thlak. Do-awknak ah ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung panga an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Ralhrang pawl cun do an tuar veten zumhmang an kap ciamco nain PDF ṭangrual pawl an zaten an him thluh. Hi raldonak cu Dragon Squad TNI, Kawtawng pengkulh Battalion 1, SOF le Bukpin Pakapha pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si ih thi le hriamtuar um lo ten dung an sip thei thluh sal. Ralthuam tuahnak cetzung pawl meisa tha petu ban 100 lenglo an puahsiat. Makui ramṭhen Salin peng le Puanphiu peng telin pengpi paruk sung ih um ralhrang kem zaten NUG hnuai ih um PDF ṭangrual pawl in a rual in an kap ih ralkap commission ralthuam tuahnak Kapasa 21, Kapasa 22 le Kapasa 23 pawl meisa tha petu ban 100 lenglo an puahsiat, tiah NUG cun thu an suah. NUG cozah humhimnak zung hnuai um PDF ṭangrual pawl cun ralkap commission pawl cu a phunphun in an do rero a si. Ralkap commission pawl in hrilawknak lem tuah an tumnak Makui ramṭhen Salin peng le Puanphiu peng telin pengpi paruk sung ih um ralhrang kem pawl cu December ni 23 zingpitte ihsi thawkin Makui ramṭhen PDF kaihhruainak in beihpi an thlak thawk. Kahdonak pawl ah ralkap commission ih department zung pawl tampi an urkang zo. Cun mipi pawl hmuibat in vanzam ih hman ṭheumi bom pawl an tuahnak Sikphiu peng sung ih um Kapasa 21, Kapasa 22 le ralthuampi pawl an tuahnak Kapasa 23 pawl meisa tha petu ban 100 lenglo khal a rual in an puahsiat. December ni 25 zan nazi 7 hrawng khalah Salin khuapi ihsin Simphiu Cun khuapi rak pantu ralhrang ralkap 170 rual pawl khal PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Kahdonak ah ralthuam le drone pawl phurtu mawtaw panga an puahsiat ih thi le hriamtuar khal an tam. Tu ah hin Salin peng sung Salin khuapi le Simphiu Cun khuapi pawl cu PDF ṭangrual pawl in an kulhbet thluh zo ih Federal Democracy kan ngah tiang ral an do peh vivo ding, tiah NUG cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.